Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Nesta Segah. Temennya kali ini kita akan mancing di sungai. Kita mancing menggunakan ombyok ya. Seperti ini dia. Yuk lanjut. Bismillah. Tidak satu tukar ya. Ombyok. Halo. Pembukaan. Ya, teman-teman, pembukaan lihat nih. Ombyok pun dimakan ikan apa ya? Palau segini besarnya ya. Kita akan rilis kembali. Main-mainnya. Hai. Alhamdulillah teman-teman ya, sudah strike salapnya satu kali nih dia. Mantap. Kita lanjut ya. YouTuber abangnya situ. Mana? Bawah. Mana dapatnya? Kamu orang berdata. Kecil ya, malah gambar kecil, patok-patok aja. Palo lagi, tuh nih. Dapat lagi. Semangat ya kecil makan ya. Kita akan tulis lagi nih ya segini ya. Mantap bro. Ikan perdana bro. Mantap, mantap, mantap. Iya bro. Bayang goreng. Mantap. Lagi lombok orang itu. Lagi lombok. Kalau lombok dapat sih emang.
sana. Tadi mundur kan? Mantap, mantap, mantap. Guys, datang penonton hari ini. Iya. Oh, ada paci juga mancing ya. Kenapa? Nah, cuy jadi pontong. Itulah. Uang sudah. Stabil kah? Iya. Cari ini. Apa lu mau tampil? Sup pulang. Iya. Besar ini. Nah, baru ini. Ah, baru ini. Lihat kecil. Iya, yang penting ada stek. Wah, alhamdulillah, tambahan lagi. Jadi tahu kalau dia tambah. Nah, stek perdana bro. Terus lihat kan, wah mantap. Lihat nanti kan. Dia langsung sambat tepung sini ya. Ais, dapat lagi bro, stek lagi. Dia berendah ada. Ini ya, mantap.